Hér erum við með Jumbo Gainerar frá Cytec Nutrition. Þetta eru bestu gainerarnir fyrir þá sem reyna að þyngja sig og kjöta sig upp. Í þessum gainerum ertu rauninu með allt sem þú þarft til að byggja upp vöðvamassa. Í hvorum gainerinu fyrir sig ertu með glútaminbombu sem heitir G-Bomb. Í þessari glútaminfléttu ertu með fjórar tegundir af hreinu glútamini sem koma inn á sinkonu tímanum. En það kemur við fyrir vöðvaniðurbrot og eigur vöðvavöxt. Einnig inniheldur Jumbo Kreabomb sem er kreatín flétta með 6 kreatín tegundum í. En kreatín eigur vöðvaþol og vöðvastyrk. Í Jumbo ertu með Vitargo kolvetnin sem eru bestu kolvetnin til að hlaða glíkógenforðan líkamanum og gefa þér þar að leiðandi auki bensín. Í Jumbo er HemoNo Nitrix Oxalt-blanda sem hraðar súrefnisflæðið í líkamanum og þar að leiðandi eigur næringarupptökuna til vöðvana.